Перымысь ошъяс, Кировысь гжельӧн серпасалӧм вӧвъяс да нӧшта уна мыгӧр петкӧдлӧма туристическӧй сувенир выставка подулын. Марий Элын чукӧртчисны медбур мастеръяс страна пасьталаысь. Киподтуя йӧз вӧчалӧны сувениръяс да нимӧдӧны ас регионъяс да культура. Марий Элысь Татьяна Супряткина. Видзӧдлан сувенир вылӧ и пыр жӧ лоӧ гӧгӧрвоана, кутшӧм аслыспӧлӧслун тайӧ регионлӧн, мыйӧн сійӧ озыр. Мастера делают у нас вот из шпона, вот из шпона, вот конусная она. А вот это уже в лесу растет, в горах Урала, вот тростник. Румия Рысмухаметова 5 во сайын босьтчис вурсьыны. Сылӧн ки улысь петӧны башкиръяслӧн войдӧрся костюмъяс национальнӧй серъяс да пасъясӧн. Идея пришла, когда я была. Воис татшӧм мӧвп, кор пукалі гортын коймӧд кагакӧд. Менам куим зонка, и сэтшӧма кӧсйи нывкаӧс. Со и бисерысь кыи медводдза акань. Та бӧрын мӧдӧдчисны шапка, костюмъяс. Йошкар-Ола чукӧртіс мастеръясӧс Россияса 18 регионысь. Матӧ 500 вӧчӧмтор вӧзйисны донъявны жюрилы. Быд уджын асланыс традиция да культура. Самое очень важное, что каждый... Медся тӧдчанаыс, мый быд сувенирын чужан му дорӧ муслун петкӧдчӧ. И аддзан регионъяслысь аслыспӧлӧслун, мыйӧн сійӧ нималӧ, мый медъёна йӧзыс пыдди пуктӧны. Сувениръясыс кучик куысь, пуысь и весиг кабалаысь эм. Со татшӧм кружка да документъяс улӧ кышӧд туристъяс окотапырысь ньӧбалӧны. Серпасалӧм мелі ошпиян ёна нимкодьӧдӧны. Такого героя я выбрала, потому что... Пермлӧн пас — тайӧ ош, тайгалӧн кӧзяин. Сійӧ серпасалӧма миян герб вылын. Ме ёна радейта ошъясӧс. Найӧ кӧть и вына да скӧрӧсь, но век жӧ меліӧсь. Выставка вылын уна вӧчӧмтор сюмӧдысь да уна чӧскыд сувенир вотӧсысь. Наши народные студии участвовали. Миян творческӧй студияяс пырӧдчисны акцияӧ, вурисны ыджыд карта, кӧні петкӧдлӧма Россиялӧн став регион, да пасъялӧма, коді мыйӧн озыр. Татшӧм картаяс ёна ньӧбалӧны сувенир пыдди да козинъяс вылӧ. Ассьыныс уджъяс нимӧдӧм кындзи мастеръяс велӧдчыштісны, пырӧдчылісны семинаръясӧ, тӧдмасисны выль технологияяс да материалъясӧн, а та кадӧ жюри бӧрйис медбур сувениръяс. Коді лоас вермысьӧн, петкӧдчас Россияса конкурслӧн финалын. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал, Марий Эл.